Bu maalede Qırımda İsmail Gaspralı reberliginde açılğan birinci yañı usul esasında qurulğan mektep, usul-i cedid derler de oña, bu maalede açılğan. Bazı menbalarğa eski mektepniñ binasınıñ esasında, bazı haberge köre, ihtimal, qurulğan, yañıdan qurulğan on doquzıncı asırda balaban eki qatlı yerli mahalleniñ camisi esasında ola bile. Amma bugünki künde cami de yoq, azbarı ise birevniñ evine baqıp tura bugünki künde.